Jang nouhba sihsamo komphi ya khui. Ang bisi bak tongmo khe Anando wo tong. Hello friends, joto no phai kaham YouTube channel wo, tong le ha. Tini le vlog pho no hingmai mano, ai pho vlog salang phi ya ba le tini le. Tini khe nang bai palsa kau salai phai mi. Hing khe poila ni se ang nang no kaham khe sa ye aini introduction no mai ya kho. Abo dei nang tini ai pal chih ta le ha malai phi ye chih sa khna bi ni phi mi Kaubru bai. Poila khe ang Hindi bai banai ye Aphuh kama kheno samai ya ha ang are pho. Tini le clear kheno sa ye aini life story rao sakhnari ni hing choung ye phai di tong khe. Tini le vlog je na choungmaimo sa vlog khe vlog sa ya ba le. Ang mane kheno vlog video snam phi tongma khe le vlog pho no hingnai nai. Poila khe aini introduction ri ni choungmo ang, abo ni nang no ta siri ni. Poila khe aini mung khe Dibendra Reang khe ou. Aini sniyagmo mung le Dharmendra Reang hing si yag ou, mane Dharmen hing ye si yagmo bo na khe. Hing khe abo ni no Dharmen hing ye no si yag pho aini mung poiso khe Dibendra Reang. Chung khe takhu tam ka ou. Ata keha ang aini mthoiyo. Hing khe taoh khe ata khe ne phathar wo thanng tong ou. Nouh wo tong pho are ma dei tong jang jang samung tangmai ya bai ye group sa ba. Abo dei no chimai khe nang pho phathar thanng tong ou khe. Hing khe taoh chung takhu ni pore tong. Ang bai aini mthoiyo, aini mthoiyo khe tini school wo tinang ou, abo bai pal thanng khe ang khe nouh wo tong, nouh wo tong ye jo sampha sare pho laisa ye pore tong, Kanchanpur Government Degree College wo. Hing khe, aini achai rem le nang sipai khna, chung takhu tham se, chla rao sro se, broi rao pho kroi. Broi rao kroi, hing khe broi rao le, broi rao tongmo no je amung no, amung no sob kisu tongnai khe ro, ata mane married le ha, are pho ata bai pal thanng ou phathar wo. Nouh wo le chung taoh wo masa thamchouh se, apa, amung, ang, hing khe oro chini nouh samni ayong keha phai phi ou, abo ni chung nouh wo le brouh kroi, abo dei no ang pho jang jang thanngmai ya, club rao bai party berai mai ya, thanngmai ya. Hing khe, aini mung le nang sipai khna, apa no khebu, Baijaram pha and Baijaram ma hing ou. Nang je thing nouh pho sinai ang no le. Aini pal rao sinai arphuh amung apa sung no le ang buskang wo ta khe phnuhmai ya kho. Ang khe bo tini to apa sung aini phaing no tinang thanng ou. Khe amung khebu nouhsing yo samung no ha, rao ni kaimung chung ma dei, nai taoh tong ya amung khe. Hing khe, je ang khe bo khe chini nouh kta pho ni mai ou, mai khe bo khe, emne tang ti amnai koi tongnai le kroi arphuh ro no tong le tongthao ou, bo sarui khe nouhba sih thanngmo khe oro wo. Hing khe aro no la khe chulai oro chini nouh samni ayong song bai pala khe ya no ro chulai sari khe kchang to phimo bai khe aro no nouhba sih sih khe aro no, aro no chulai tong. Je mukti phai ya chong le. Nouhba sih phimo bai khe ba. Jang nouhba sih samo komphi ya khui song phung kho. Hing khe abo ni khe no, aini education khe taoh wo, mane second year wo pore tong taoh wo. Aini khe taoh class 10. Apa ni mung khebu Ponchoram hing ou, Ponchoram Reang. Amung ni mung khebu Moriam Boti Reang. Moriam se hing le o Boti le kroi are pho. Moriam Boti hingmo khe sa mchang khe ong na khe, bru ni mung khe. Hing khe abo ni mung khe Moriam Reang hing ou. Ang nang no photo phnuh ri nai, nai di abo, apung su ni photo. Chung takhu noi khe ye tongmo. Ata song khe arphuh kroi hingba ye. Aini para khebu Toisama colony, Gausaba khe Toisama mai singphi yo, Toisama colony phi yo bo khe. Mane jang khe le, Nathil le ong si ya, taoh le local pho no hingma, arphuh mung ksaihphi tongma ba deha Nathil hing ye khe abo Nathil bai no samphalai le, are pho ang le Nathil le beraimo se kroi asuh. Jang ang bisi bak tongmo khe Anando wo tong. Anando no ang apha achai ou, aro no tolau khe bung ou, aro achu sumui pal tong ou. Hing khe taoh le achu sung bo kroi kha, achai pho kroi kha, khe achai houhgra ayong pho kroi kha. Taoh le je mama tong, abo achai houhgra slái le khai khe amung se houhgra ang tong sa taoh le. Bo lai thanai yo pah, hingma re khe, are pai tham. Koi Isor ni seba ma khe nai ni. Abo dei no. Khe aini sning rimungma le asuh tui no khna. Buskang ML live rao kma kma ong abo rao no sakhnari nai ang taoh wo no. Je aini bkha chungmo. Ang pah no hingmai ha, kmai mi kha hostel life yo pho, souh wo nang khe skang aro ni, student houhgra rao bai souh wo nang khe nung buskang life yo kma khe ni choung. Hing khe ang arphuh khe sakhnari ou, sa pho no lachi soha se mai hing khe, mang wo pho nuhmai ya ma kau rao no ang sakhnarimo bai ye. Mane, nung ni je chungmo confidence tong khe no abo no mai nai, hing khe ang arphuh sakhnarimo khe India Army sakhnari ou. Nang pho no sinai India Army hing ya khe bsa to khe khna yo. Hing khe abo ni no ang India Army sakhnari ou hostel life poila ang no sung phuh wo. Ane arphuh khe hostel life bo bari khe ye tongthaomo ni somoi pho hingmai ou hostel life rao le. Asuh khe tongthao hing samai ya. Kla babu mangthamo chá nung khe ye bung asuh kroi. Hing khe kla babu sapai mai ya. Sapai mai ya dei no hamai mi khe kla babu bang mi tongthao na khe arphuh khe. Bere nai pho guru guru phi yo bo ye. Hing khe no pal pore ma pho daisa chouhlai mi ya kra tonglai phi yo. 12 complete khemo khe ro, Durgaram Giampara class 12 school wo 12 complete khemo nang khe no lai thanai 2020 na. 20, 21 abo rao ong ha na. Hing khe aro 12 complete khe aro ni bsing ang bosi tham tui no aro hostel tong ye 12 complete khemo. Hing khe pore ang aro Kanchanpur Government Degree College wo admission khe ha, hing khe taoh to second semester ang pore tong ou. Mane, waya phale mano ma chiya kho arphuh ang chance o kau khna khe, bo leg piece yamo. And then KFC rao akhe nuhmo, akhe bo sungchamo rao bo nimo rao, akhe sungcham cho, cham cho na khe. Hing khe arphuh nang waya waya le success ong nai ye ma chung ou, hing khe bo le saoh chungmo lugi waya waya le souhplung phi ba, abo dei no. Abo rao, arphuh no oro bo no tau hai sungmo rao le daily no chá wari pho khe bo krai khe yao ye, akhe phamo rao YouTube rao wo tre tre nuh abo dei ma rao no, mane kha bai ou kau khna khe saoh pho. Hing khe nang pho no mchimai khna, ang mano thao ou, chicken pho thao ou, aini, mane bo mangso rao ni bsing yo yama ni khebu ang khe skangbuh pho betha thao ou, skangbuh bermeng toi khe akhe no le mtoi ma chároi ang se, ang se sruh sruh khe nai sa. Skangbuh mtoi betha thao ou ang khe. Thaohmo le bangmo na are pho, thaohmo ni bsing yo pho koi wang khe tong phi ba khe ang thaohmo khe skangbuh bai tau haing thaoh ou. Hing khe phol ni bsing yo khebu ang thaohmo khe angul bai apple. Apple thaoh ou ang, hing khe angul pho no thaoh ou. Hing khe tre pho no thaoh le thaoh, are pho aini favourite khe abo angul bai apple. khe aini hobby le travelling pho khe nchu ou, and singing pho khe nchu ou, mane rchahmo, bo pho rchah nchu ou na khe. Are pho aini khorang hamya baoh ye ang bo asuh focus khe ya tha, aini khorang no ang nije chungkhlai ye, abo dei no ang travelling khe nchu ou, hing khe plus taoh samo singing. Singing le ang mai ya no, nai pho aini mane tong ou kau na khe, mane rchah nchumo no. Arphuh ang kaukrai abo no asuh clear khe ang travelling khe nchu ou, taoh samo dei ang singing pho khe nchu ou. Khe abo no, hing khe aini aim in life. Aim in life khe aini, ang aim in life choungmo khe taoh nang nai tongmo vlogger. Ang gbangma vlogger no nuh ha, are pho aini favorite vlogger khe B-Boys tong ou, B-Boys keha, hing khe bung North East ni very betha comedy tong ou bini, abo dei no ang bo no follow khe ou. And tre gbangma no tong ou, are pho favorite khe B-Boys, hing khe nang Saurabh Joshi no sikhnai, je YouTube rao nai tongnai Saurabh Joshi. Ang Saurabh Joshi no ang bari mane hamya ou kau, bini vlog rao tuimo, bini vlog mane bung kau samo kmamo bini video naithao ou kau. Hing khe jang Bru ni bsing yo khebu ang Ivy Jenoka no follow khe ou. Mami khe bini vlogger ang bari chaya ou na khe bung akhe phnuhmo akhe phnuhmo. Mane Ivy Jenoka no ang mane follow khe ou kau chini Bru ni bsing yo ni khe. Hing khe tre pho no tong ou. Apho akhe le sapai mai ya ta, are pho ang favorite khe ye ma tongmo khe chini Bru ni khe Ivy Jenoka. Hing khe bung bini vlog rao nung nai nai di, Jenoka Reang hing ye search khe nai di, bini channel nung nai ni mchu khe, mane ang aini favorite no nung nai ni mchu khe. Abo Jenoka Reang hing ye search khe nai di, malai nai. Hing khe North East ni jang pho ang tre favorite khe B-Boys bai Saurabh Joshi Vlogs. Hing khe abo dei no aini aim in life le nang sikhna ang vlogger ong mchu ou. Hing khe plus tei bo sapaimo ang travelling khe mchu ou. Mane berai mchu ou kau. Desh wo pho naima ha, jepho zaga zaga berai nai mchu ou kau na khe aini bo tei khe. Hing khe nang simai khna aini aim in life, aini buskang ni aim in life rao simai khna nang. Tini no hing khe tini vlog le asuh no ong nai. Hing khe jaini vlog no and aini video no chayag tong nai le subscribe khe di, like khe di, comment khe di. First of all comment khe ye mane siri di na khe ano pho aini mtui mtui wo chaya ma tong, mtui mtui yo gothi ya tong. Abo dei no ano siri di, comment khe ye, nang comment khe ya khe ang abo no mane surao mai yang nai na khe, abo zaga wo ang akhe koro tong kho hingmo ma bthai no ang smoih mai yang nai bo ye nang comment khe lai di na khe. Hing khe abo dei no tini le asuh no ong nai, hing khe joto no saja sarui kaham ong ha na. Nai malai phi nai next vlog wo.